So Pietro Mereu e soi unu regista. Dopu medas annos fora de Sardigna soi torrau aba soi nasciu. Candu fui foras mi mancaiat su mari, sa genti, ma in prus de totu su fragu de sa cuxina de mamma e de nonna. Po custu apu decidiu de circai ritzetas. Ritzetas antigas. Dai, su latti e su caffè Annalisa, immoi preparau. Eh, ddu preparaus, po fai su papai biancu. Annalisa, t'ant preparau sa sumida druci. Ah, gratzias Alvaro. Ti praxit? Eh, bellu, bellu. Est appena 'ogai su furnu, sona, sona, eia. Si bieus a sa prossima retzeta.